Pawlpi sungah nupi makai hi napi, a pasal in lenggahzu khat veivei dawn thei zel ven. Khaini sahdah lah ngawl zo lo. Hih dan innkuan pen a piangthak takpi mah diam? Pawlpi sungah nupi makai dingin a hoih takpi diam? A pasal zong piangthaksak zo lo pipi, midangte tung khawngah Pasian thu va gen, va hilh cih khawng pen a man takpi diam, a lem takpi diam? Dotna sau zezen in ah, ahi zongin a huamin i et ciangin ah, a masa penpen in ah, pawlpi sungah nungzuite in, ahih kei leh pawlpi mite in ah makai ding, a siate uh ahi zongin, tua ciang upa ding ahi zong, numei makai ding, khangno makai ding, hong lamen mahmah uh. Amau sanga a hoih zaw ding, a gina zaw ding, Topa a it zaw ding, ahi zong i gamtatna mahmah a hoih zaw dingin ah pawlpi mite in a makaite uh hong lamen mahmah uh ahihna hih dotna tungtawn in ah mu thei hi hang. A langkhat lam leuleu ah pawlpi mite hong lamet zahin makai lamte kihoih zo mahmah lo ahihna zong kilangsa ing. Tua hi-in makaite hong kilamen mahmah, ahi zong hong kilamet zah kibang peuhmah loin, a diakdiakin ah mi lametna zah khempeuh a tuk ding bel om tuan kencin, ahi zongin ah a kilawm a kituak Pasian muhna ah mawhna tawh, mawhna a bang lo thei pen, kawk a bang lo thei pen, makai gina a kikhal zo i hih ding pen a thupi mahmah hi ci a masa in ah hih tawh pan nuam masa hi hang. Dotna sau zezen ahih hangin ah, a sauna sungah pawlkhat kitansuk thei in ah, tua hih a sau diudeu dotna teng thunga in a khensuk sawn leng ut ing. A masa pen ah bangci hiam cih leh, nupi makai hi napi a pasal in lenggahzu dawn thei ci hi. In nupi makai hi napi a pasal in lenggahzu dawn thei. Tua lian ah hih makai nu a dinga thanemna lian om nai lian kei leh kilawm maw. A pasal in lenggahzu dawn thei cih teh aman dawn lo hi photphot ci ni. Bangbang hi leh ama dawn zawzen sang hoih zaw lai photphot hi. Pawlpi pawlkhat bangah makai, upa hi in ah, president khawng, secretary pi khawng hi kei in, tukum pawlpi lutangpi ka hi bang ci-in kiphatsakpih zezen in. Ahi zongin nipi ni sum bang a don ciangin a khut bang ling keuhkeuh in ah, theinuai nam ngei ngaisa khawnga sum ong dong khawng zong om thei hi. In tua banga a mi ngiat, a pawlpi makaite ngiat in a zu dawndawn hi lo a, hih tengah bel numei makai a pasal ahih teh tawmkhat phadawmsa ing. Ahi zongin bangbang hi taleh, tua nangawn ah zong a pualam mite in ah ong et uh ciangun ah, a pasalte zu dawn ahih kei leh pawlpi makai hi napi a zi gina lo cih bang tuate khawng zong pawlpi mite in ah tha ngah zo tak lo ahihna bel kilang hi. Tua hi in hih tengah dotna masa en kik lehang, nupi makai hi napi a pasal lenggahzu dawn thei, ahih kei leh lenggahzu kham thei ci mai ni. Aman hih tengah kammal zat silngo sawh lenggahzu ci sese in ah a kikham theihna a gen hi ding hi. Tua hi in, dena i gen mah bangin ah, a upate, ahih kei leh a pawlpi makaite ngiat bel ahih loh ding thupi photphot a. Tua khit ciangin numei makai khat i pasal ahih leh zong, a pasal piangthak khin maw, piangthak nai lo cih zong ethuai ding a, piangthak khin ahih leh bel tua numei makai nu i pasal pen Topa a dinga nungta a, Topa min tawh Kha Siangtho huhna tawh kikhal a a om theih ding, pawlpi in zong thu ngetsak a, hanciampih a, innkuanten zong hanciampih ding thupi mahmah ding hi. A nihna ah khaini sahdah ngawl zo lo ci. Hih tengah a pasal in ngawl zo lo hiam, ahih kei leh tua a numei makai pen in ngawl zo lo hiam bel thei khangin, ngawl zo lo ci limlim. Tua banga khaini sahdah a ngawl zawh lohna hangin ah, a pawlpi miten a et ciangin ah, ahih kei leh a kimakaih miten a et ciangin a makai pen uh tha ngah tak lo hi leh kilawm hi. In hih tawh kisai zong gen zel hangin ah, i phawk ding thu pawlkhat ong sun beh nuam ing. Nambat khatna bang phawk leng ut hiam cih leh, hih banga khaini sahdah muamna pen pianthak lohna hi peuhmah lo hi cih tua kiphawksak masa nuam hang. Tua bang i cih ciangin ah piangthakte na ut uh leh, muam un na ut uh leh, teep un, dawn un ong ci ka hi kei a, ahi zongin hih bangte hihna pen pianthak lohna hi peuhmah lo hi cih tua i phawk dingin ah gen nuam hi hang. Gentehna in ah zatep. Zatep pen tuhun ciangin ah hoih lo hi ci a kigen ahih manin sia pipi, upa pipi khawng za khawng khut vuavua ciangin i om nuam lo a, i hah nading, i ngat nading mel zong kithei khol lo thei hi. Ahi zong tuma kum za lai ciangciang, pawlpi sungah upate cih thadah siate khawngin zong a tep viauviau uh hi a, tulai-ah niangtui coffee i hawp dan phial mah in ah mite in ah a na tep uh hi cih i phawk ding deih hi hang. Gentehna in ah, tuiphum pastor minthang mahmah, Prince of the Preacher a kici ngiat pa Spurgeon nangawn bang zong, zahai sim kisa zong ahi tam khat pa bangin ah, sia aw zazen, zahai lo mahmah ve teh aw, a cih leh aman, a laisai hai mahmah keng ei, tep khat in ah tawn nih val tep zo tuan mahmah keng ci-in ah tua bangin na na dawng hi. In aman bel tuk bel a tep huahua ngiat hi in ah, tua hun lai-ah mite in ah mawhna peuhmah mu loin tuk bel khawng za khawng a tu a khut fiau, a khut viauviau uh hi. Southwestern Baptist Theological Seminary a sang khat vei ka hawh ngeina, ka hawhna ah bang mu ka hiam cih leh tua sangah, Fort Worth a om hi in ah, tua sangpi ah, tua ka hawh laitakin ah hih sang pen seminary lian ah leitung bup ah a gol pen hi ci-in ah ong gen uh hi. In tua tengah a sang, a zum sung vuah ci mai ni, tua a zum omna bilbialte i laizang mun khanpi khat ah, President sem ngeite i man kisuang diudeu hi. Tua tengah President masa pen zong a man om in, na na tu viavua kei in ah kilawm peuhmah hi. A limsuaite zong siam mahmah uh sang. In tua lim a kisuaihna hoihtak i et ciangin ah a taklam khut maw hiam khat hi in ah, a khut me nih maw hiam khat na na kim lo hi. En pak leng kithei lo hi napi, limtakah en leng kithei hi. Tua pen ong hilh pen in bang ci hiam cih leh hih tengah khut me a kim lo pen, a nungtan uh hi. Hih man a kisuaih cil lai, hih lim a om cil lai in ah, hih President pan ah za tawi ahih manin, tuhun ciangin za pen hoih lohna, pianthak lohna lama kimu thei ahih manin ah, a za a kilakkhiatsak a, hih a khut a kitan hi, a kitel lo ding, a kisuai milmial hi ci-in ah ong gen hi. In ka gen nop in ah bang hiam cih leh, Germany bangah hi leh a gen uh teh bia dawn khawng pen mawhna tuat lo khol lo uh hi tuak hi. Ei niangtui dawn dan phial a, a nei uh zong hi tuak uh hi. A khauh zaw deuh bel zong om in cin, koi ahi ta leh, a hun tawh kizui a, mite i tatzia om a, a hun khat lai-in zatep bang, siatna kituat khol lo hang tun, kituat mahmah. Hun khat lai tuibuk muam, siatna kituat lo hang tun, kituat cih bangin ah, ki-om to hi. Tua hi in bangbang hi ta leh, Lai Siangtho ah hihte, Lai Siangtho hun lai a na om nai loh man hiam bel thei lian khangin, ahi zongin ah, Lai Siangtho sungah kimu lian lo hi. Tua bang i cih ciangin ah, Lai Siangtho sungah kimu lo i te hoih hi zong a ci i hi tuan kei a. Ahi zongin ah, tuhunte min deih lo ahih manin hih hihna pen mawhna hi ci-a a kawk tentan pah zong i hi tuan kei hi. Lai Siangtho sungah mawhna ci-a ong kawk pen tam peuhmah hi, nam 700 val bang pha hi. Tuate lakah a diakdiakin ah mawhna ci-a en i sim ngei loh, mawhna ci-a siatna nangawn a i tuat khak ngei loh tampi tak kihel hi. Gentehna in mi hazatna khawng pen, mi khat i hazatna pen Pasian muhna siat cih takah a sia a siahuai mahmah mawhna hi napi, en pen mawhna tuat khol lo. Mi hazapa sangin ah tuibuk muam nu pen mi mawh zaw a tuat dih zen hi hang. Tua ciangin ah, a lungtom a, a heh pahpah pa, a hehna ni a tumsak, ni a tumsak pa, tuni zong heh in ah pawlpi a, a hehheh pa ci mai ni. Tua pa pen bel mi mawh luate tuat lo in lungtom cianga tuat lel in, ahi zonga, zu dawn pa pen mi mawh penpen khat a tuat. Mi na a deihgawh khat pen mi mawh a tuat lo. Tua hi in, Efesa a lian 4na bangah Kha Siangtho na dahsak kei un ci. Kha Siangtho a dah loh nading a hang, Kha Siangtho a dahna a hang pawlkhat a nung ama ah hong gen hi. Ama bang ci hiam cih leh, kilungsim neihna, kitotna, kiselna, kihazatna cihte in Kha Siangtho dahsak hi. Na hehna ni na tumsak leh maw, na hehna vengsak loin na hehna pen tawh kilemna na bawl kei leh Kha Siangtho dah hi. Tua ciangin ah mi mawhna na maisak kei leh Kha Siangtho dah hi ci-a hong hilh ahi hi. Kha Siangtho dahna pen i tuibuk muam hang hi masa lo hi. I khaini muam hang hi masa lo hi. Tua i lungsim pana piang, i lungtang pana hong piang khiate, i ngaihsutnate, tuate nak limgen mahmah ahihna mu thei hi hang. Na pumpi pen Kha Siangtho tenna biakinn hi. Tua ahih ciangin ah na nitsak leh, Pasian in a ninsak peuhpeuh ka susia ding hi ci hi. Khaini na muam ciang na pumpi nin hi ci. A thunung thuma en lehang khaini pen na na om sam lo hi. Korintu masa a lian 3na ah a neu 16, 17nate hi zongin Korintu masa a lian 6 a neu 19nate en lehang, tua Kha Siangtho tenna biakinn hi ci-a hong genna thunung thuma ah bang na om hiam cih leh na pumpi uh a siangtho in na na koih un. Mi kizuakte khawng tawh na na om kei un, na na paktat kei un, numei pasal paktatna in na zang kei un, na pumpi uh Kha Siangtho tenna hi a ci ahi hi. Tua hi in, tulai pau leng living together ci a kiteng lopi a omkhawmte khawng pen mi mawh lua khawng mah kituat lo phial in, hua tengah lungnuam mahmah a kuamah tawh zong a kitawng se lo a zu khamkham khat pen mi mawh pen danin ah ngaihsun hi hang. Tua hi in i muhna pen Lai Siangtho tawh a kituah lohna tam pha mahmah hi. Tua hi in bangbang hi ta leh hih tengah pawlpi makai ding nu khaini sahdah ngawl zo lo ahih leh hehpihna tawh hong ngawl le bel ut mahmah hi hang. Tua ciangin gentehna in a ngawl zawh kei a, pawlpi mite a dingin ah pukna ahi a leh siate aw, upate aw, hehpihna tawh kei makai in hong koih nai kei un. Hong hanciam ning, ka pumpi Topa ding a siangtho zaw, mite a ding etteh a bang dingin hong hanciam ning ci leh hoih penpen ding hi ci-in ah thu nihna tua tawh kidawng nuam hi hang. Timote masa lian 4 a neu 12na ah, khangno Timote pawlpi sungah sia a sepna tawh kisai, Paul in a genna ah, khangno na hihna kuamah kisimmawhsak kei in. Kampauna, gamtatna, itna, lungsim ngaihsutna, upna le siangthonate ah thu um mite etteh dingin na om in ci. Thu um lo mite mai-ah khuavak na hi in cih bang mawkmawk hi lo. Thu um lote leitung a ding ci na hi hi, hi mah ci ahi zong tua ciang bek hi loin, hih tengah Timote kiangah, mi etteh dingah a om ding a mite pen thu um lote hi vet loin, thu um vevete i etteh in na om in ci hi. Thu umte a dingin ah i Pasian hong lametna pen sang sim mahmah ahihna kilang hi. Thu umte i hih leh, thu um lote bek hi lo, thu um dangte nangawn i etteh a i om ding, tua pen Pasian deihna ahihna hih tengah kimu thei hi. Tua hi in, pawlpi sungah makaite diakdiak, pawlpi mite i etteh a i om theih ding a thupi penpen khat ahi hi. Nupi makai dingin tua bang a kilawm diam? A kilawm thu in hi leh tua ama i zat pen mawhna ahi pah lian kei phial zongin, ama na zatte hangah a puk ding a om a leh zang nawn kei ta peuh henla, a puk ding a om a leh amah zang nawn lo a, zang nawn lo ding ahi kei leh maw, a zat veve ding leh makai bang hong sem kei phot leh bel hoih ding hi. A lina ah, a pasal zong piangthaksak zo lo pipi ci. Hih bel nambat thu khat panin ah uang piansa ing. Bang hang hiam cih leh, pasal pianthak nading ahi zong, a zi a pianthak nading ahi zong, a tate a pianthak nading ahi zongin ah, mi khat i pianthak nading pen midang khat i sep theih hi masa lo hi. Pasian thu i gen ding ei tavuan, ei vaipuak hi a, gen thei hi hang. Ahi zong amah a kikhelsak ding pen Kha Siangtho hi a, Kha Siangtho in a mawhna phawksak ding, Kha Siangtho in a up theih nading letsong pia ding hi lai. Maw, Efesa lian 2-na neu 8 le 9 en le hang tua up theihna let nangawn zong Kha Siangtho letsong. Tua hin Kha Siangtho in i mawhna hong kiphawksak kei a le ei le i mawhna kiphawk thei lo. Kha Siangtho in a up theihna hong piak kei le ei le in um tawm thei lo lai. Tua hin Kha Siangtho nasepna a om sitset khit teh Kha Siangtho hong nasepna hanga Pasian hong hehpihna tawh upna tawh gupna a kingah ahi hi. Tua hi in, a zi zong piangthaksak zo lo, ahih kei leh a pasal zong piangthaksak zo lo cih pen pianthakna pen mi tungah a kingahsa kha hi hang. Tua pen Lai Siangtho tawh kituak lo hi. Nikodem kiang Topa Jesu in a huih a nun ciangin a koi pana hong nung hiam, bangci nun hiam, koi teng pai ding hiam thei kei teh, tua dan mah hi Kha Siangtho nasepna ci hi. Tua in Kha Siangtho nasep zia en tel zo lo hi hang. Mihing i sep hi lo hi. Mihing sep ding pen gen ding. Tua khit ciangin a val teng, a dang teng ci ni. I gen khit ciang a cian lai khempeuh Topa i ap ding, Kha Siangtho nasep ding ahi hi. Thu ngetsak ding, gen ding, deihsak ding, hilh ding, ahi zong a kikhelsak ding taktak pen Kha Siangtho hi. Tua hi in hih tengah, numei makai pen a pasal tua bangah a pianthak kei leh tua in amah a qualify sak kei diam? Ngaihsut huai veve ding hi. Pasal bang hi leh Timote masa a lian 3-na bangah pawlpi sia ding pen a innkuan a zi ahi zong a tate a zo hi ding, a tate in ama thu mang ding ci hi. Tua ciang lian mah hi, a innkuan bel ama i makaih ding ahi zah khatah aman thu zawh ding ci hi in, ahi zong a tate nangawn a pianthak ding pen amah tawh kisai lo ahih cianga, Timote masa lian 3-na pawlpi sia khat i hih nading a genna, a innkuante amah a uk, a makaih zo, a uk zo hi ding cih bek hi a, a tate piangthak sitset ding cih bang zong om tuan lian lo hi. Tua ahih ciangin ah, hih tawh kisai ah ahih leh, a pasal a pianthak nai kei leh zong, a pasal pianthak nadingah a hanciam nupinu, a pasal tawh hoih taka a kalsuan nupinu, pawlpi makai in hong om leh, Pasian nasepna tampi tak zong hong noptuamna om veve kha ding hi. A dang tampi i gen sangin ah hih thu khat gen nuam hi hang. Mihing in ah mihing piangthaksak thei lo hi. Hih nu in ah a pasal piangthaksak thei lo hi. Tua hi ciang a pasal a pianthak nai kei leh zong tua hang lianin ama i makaih nading tawh kisai pen kinawngkaisak kei zaw leh hih tawh kisai lianah hoih zaw in ka um hi. A tawpna ah midangte Pasian thu va genpih, a va genpih pen a man mah diam? Ama pasal piangthak lo pipi midangte a va genpih a man diam a ci ahi hi. Midangte Pasian thu va gen, a va gen zong, pianthakna taktak pen Kha Siangtho nasepna ahih manin ah, ama innkuan sungah a piangthak nai lo a om hang midangte i kiangah Pasian thu a va gen ding. Tua bel, Pasian hong sawlna mah ahi hi. Note va kawikawi unla, leitung mun khempeuh, minam khempeuh, mi khempeuh tungah lungdamna thu na na tangko un ci hi. No innkuan sungah, no khua sungah, no pawlpi sungah na pianthak khit uh teh paikhia un ci-in ah tua hong kici hi leh a paikhia ding kuamah i om kei ding hi. A sem ding zong kuamah i om kei ding hi. Mangkangte in a pianthak khit dildel bek uh teh Pasian thu hong puak uh hi leh tu dong hong puak nai lo ding uh a, leitung bei dong hong puak lo ding uh hi. Tua hi in, piangthakte in ah i hih leh i innkuan sungah i sep mah bangin, a pualam ah zong sem a, a nai ah i sep mah bangin a gamla ah zong sem a, i sanggamte piangthak a om nai kei leh zong genin thu ngetsakin tua kawm mah in midangte zong i gen ding, tua pen Pasian deihna hi cih tua a huam in ah i phawk ding deih hi hang. Tua hi in bangbang hi ta leh a tawpna ah, pawlpi sungah makai dingte pen, Pasian tawh i hih theih tawpin ah i man ding, Pasian muhna le mite muhna ah paubanna a om lo thei pen a i om ding, tua pen Pasian deihna ahi hi. Mite in ah hong lamen mahmah uh ahih manin, hong lametna bang un ah, i nuntak zawh ding, tua pen nakpi taka makaite in i hanciam ding hi a, a langkhat lamah, mipite in ah i makaite zong mi mah, si le sa mah tawh mawhna a nei lai mah uh ahih manin khial thei mah uh hi, a thanemna om ahi cih zong mipite lampang pan i telsiam ding. Kimaisak diamdiam a, Topa sungah kimaisakin, Topa sungah ki-itin, Topa sungah na semkhawmin, Jesu Khazih tawh i kisut semsem nadingin kalsuan khawm ding hi hang ci-in ah tua teng tawh kidawng hi ni. Topa'n thupha hong piaksak ta hen.